កណា នៅក្នុងឱកាសថ្ងៃនេះ ជាថ្ងៃមួយពិសេសសម្រាប់ព្រះសង្ឃនៅក្នុងវត្តរាជបូរទាំងអស់ ជាភិក្ខុសាមណេរបានជួបជុំគ្នានៅក្នុងចេតិយសម្ដេច ព្រះគ្រូចាតកាគ្រប់ចំនួននៅក្នុងវត្តរាជបូរហ្នឹង សូមព្រះសង្ឃជុំគ្នាដើម្បីបង្សុកូលឧទ្ទិសជូន ឧទ្ទិសថ្វាយ ឧទ្ទិសប្រគេនសម្ដេច ហើយនឹងព្រះគ្រូចាតកា ព្រះគ្រូសូត្រឆ្វេងស្ដាំ គ្រប់ចំនួននៅក្នុងវត្តរាជបូរហ្នឹង នៅក្នុងថ្ងៃនេះសូមសម្ដេច ព្រះគ្រូចាតកា ព្រះគ្រូសូត្រឆ្វេងស្ដាំគ្រប់ចំនួន ត្រេកអររីករាយជ្រះថ្លាអនុមោទនានៅបុណ្យកុសលដែលភិក្ខុសាមណេរនៅក្នុងវត្តរាជបូរនៅក្នុងថ្ងៃនេះ បង្សុកូលឧទ្ទិសជូនទៅដល់ថ្វាយសម្ដេច និយាយច្រំតែជូនរហូត ឧទ្ទិសថ្វាយប្រគេន បានអនុមោទនា បានរួចផុតចាកទុក្ខ កុំបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយ។ ណា សូមណែព្រះអង្គរក្សាភាពស្ងៀមស្ងាត់ ហើយលើកដៃសំពះទាំងអស់គ្នាណា។ ណា ព្រះអង្គ ណា មុនអនុមោទនា Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā, sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā, upādinnupādiniyā dhammā, anupādinnupādiniyā dhammā, anupādinnānupādiniyā dhammā, saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā, savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkāvicārā dhammā, pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā, dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā, dassanena pahātabbahetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā, ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino nevaapacayagāmino dhammā, sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā, parattā dhammā, mahaggatā dhammā, appamāṇā dhammā, parattārammaṇā dhammā, mahaggatārammaṇā dhammā, appamāṇārammaṇā dhammā, hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā, majjhattaṇiyatā dhammā, sammattaṇiyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammā, atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā, ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhat Ātappamakappamāṇo dhammesa niddesa na sampaṭiggaheyyā dhamme aniddesa na sampaṭiggaheyyā dhamme aniddesana sattacakkampihatikā dhammasaṅgaṇappakaraṇaṃ niyāmesamatā tadanantaraṃ vibhaṅgappakaraṇaṃ niyāmetaṃ khandhavibhaṅgo āyatanavibhaṅgo vibhaṅgo indriyavibhaṅgo paccayākāravibhaṅgo satipaṭṭhānavibhaṅgo sammappadhānavibhaṅgo iddhībādavibhaṅgo bojjhaṅgavibhaṅgo maggavibhaṅgo jhānavibhaṅgo appamāṇavibhaṅgo sikkhāpadavibhaṅgo paṭisambhidāvibhaṅgo ñāṇavibhaṅgo khandhakavātavibhaṅgo dhammariyavibhaṅgo ti aṭṭhārasa vidhena vibhattaṃ vibhaṅgappakaraṇaṃ niyāmesamatā tadanantaraṃ dhātukagāthāppakaraṇaṃ niyāmetaṃ saṅgaho asaṅgaho asaṅgahitena saṅgahitaṃ saṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayuttaṃ vippayuttena sampayuttaṃ sampayuttena sampayuttaṃ vippayuttena vippayuttaṃ saṅgahitena sampayuttaṃ vippayuttena vippayuttaṃ saṅgahitaṃ asaṅgahitaṃ asaṅgahitena sampayuttaṃ vippayuttaṃ vippayuttena saṅgahitaṃ asaṅgahitaṃ ti catussa vidhena vibhattaṃ dhātukagāthā niyāmesamatā tadanantaraṃ puggalapaññattippakaraṇaṃ niyāmesa khandhapaññatti āyatanapaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalapaññatti ti cha vidhena vibhattaṃ puggalapaññattippakaraṇaṃ niyāmesamatā tadanantaraṃ kathāvatthuppakaraṇaṃ niyāmetaṃ cakkavādi pañcasatasattāni parivādi pañcasatasattāni ti satasahassaṃ samoddenetvāna vibhattaṃ kathāvatthuppakaraṇaṃ niyāmesamatā tadanantaraṃ yamakappakaraṇaṃ niyāmetaṃ mūlayamakaṃ khandhayamakaṃ āyatanayamakaṃ dhātuyamakaṃ saṅkhārayamakaṃ anusayayamakaṃ cittayamakaṃ dhammayamakaṃ indriyayamakaṃ ti dasavidhena vibhattaṃ yamakappakaraṇaṃ niyāmesamatā tadanantaraṃ mahāpadhānappakaraṇaṃ niyāmetaṃ hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthapaccayo natthapaccayo vigatapaccayo avigatapaccayo ti pañcayavisena catuvīsatividhena vibhattaṃ mahā niyāmesamatā tirokkoṇesu taṭṭhānesanti saṅgīṇake sacitvīrabyahā satiṭṭhanti giraṃ pahāti anuppannañhi kacchappo cevappattati na tesaṃ koci sarati sattānaṃ kammapaccayā evaṃ tiṭṭhanti ñātīnaṃ ye honti anukampakā saciṃ panaetaṃ kālena kappiyaṃ pānabhojanaṃ itaṃ vo sukitā honti ñātayo. Te ca tattha samāgantvā ñātipetā samāgatā pahāti anuppannañhi sakkaccaṃ anumodare ciraṃ jīvanti no ñāteyesaṃ heturabhiyamasi pūjyati ekā ca anipphalā nahitatthakasai atthi gorakkhe na viñjati vinijjatā tisaenātheraññena kayākayaṃ ito dinnena yāpetapetā kālagatā tahaṃ unnati udakaṃ vuṭṭhaṃ yathā ninnaṃ. Tiṇṇaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evamevito tiṇṇaṃ petānaṃ upakappati. Adya me akā me petāna tiyakkhaṇatiyajja pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāya upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi anappakanti. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodho viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇasokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ sataṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. មានទឹកជ្រោចទេ អត់មានទឹកជ្រោចទេ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evamevito dinnaṃ petānaṃ patitaṃ tumhaṃ khipameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sabbe puratthimāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe puratthimāya averā sukhī hontu. Sabbe dakkhiṇāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe dakkhiṇāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe uttarimmāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe pacchimāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe uttarāya disāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe uttarāya anudisāya sattā averā sukhī hontu. Sabbe sattā averā sukhī hontu. Sabbe uparimāya disāya sattā averā, sabbe sattā averā hontu, sukhitā hontu, niddukkhā hontu, abyāpajjhā hontu, anīghā hontu, dīghāyukā hontu, arogā hontu, sampattīhi samijjhantu, sukhī attānaṃ pariharantu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ kariyaṃ mayā kāyena aveccamanasā satthasaññino, atthi ye ca satthasaññino, kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbepi āgū bhavantu te. Ye taṃ kataṃ suviditaṃ puññaphalaṃ mayha ye devā gantvā nivedayuṃ sabbe lokamaye sattā jīvantā harahetukamanuññā. Bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. នេះគឺជាសកម្មភាពព្រះភិក្ខុសង្ឃនៅក្នុងវត្តរាជបូរ បានធ្វើប្រារព្ធកិច្ចពិធីបង្សុកូលថ្វាយប្រគេនព្រះគ្រូចៅអធិការគ្រប់ចំនួននៅក្នុងវត្តរាជបូរយើង ដែលបានធ្វើអនិច្ចធម៌សុគតច្រើនឆ្នាំទៅហើយ។ ក្នុងខណៈនេះលោកម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គក៏បានធ្វើកិច្ចរួចរាល់ហើយ។ មិនទូទៅហើយ រទៅររ មនកណា។